Khulumkha, ang Anima Debbarma Jamatia. Tini bo haino hai norokni bwskango lockdown chai panda tubui phaikha. Tini ni chini oro nograi wng manjak phaikha. Chini Tripura hasteni belai kheno bwrwi naithok tei belai kheno acting bo kwrwng. Bo wngkha Pinaki Debbarma. Phaidi hwnkhe chwng bono chini o panda o lamsok laianw. Puila o no chini o lockdown chat panda o nono lamsogo mwnai. Puila o no belai belai kheno hambai bai nono, nwng tini nini o chat show ano invite khaima bagwi. Aw, ang nono puila swngna muchungmani khe omo hai, tabuk to o lockdown tal salai thangkha, hinkhe tabuk bwskango to teibo pholokjagwi tongo. Hinkhe o jorao nwng bahai khe nogo time spend khlai tong, abo chwngno kisa sai khna rwdi. Bai, chwng tabuk jotono sai mano, corona virus ni twi lockdown choli tongo. O lockdown chini kahamni bagwi no rijak. Hinkhe jotono o lockdown ni bagwi nogo mamang tongbaio, ang bo nogo tongo. Thuo chao, waisa songo mai mui rok, hinkhe tei nok rok pharo huo, ri rok suo, hinkhe tabuk jotono Facebook rogo, WhatsApp rogo nugo, jotono jani jani mood dani sanai tamo sanai phano saimanya, jotono alada alada recipes rok swnamwi chalaio, hinkhe ang bo waisa try khaio. Kaham, kaham, aswk to kaham khe khaina rwngya kho, tophano try khaio, waisa kaham kaham manwi khai chanani. Hinkhe ani kaisa regular uko tongo, kaisa samung tongo, abo wngkha Likee bai TikTok. Ang daily no Likee bai TikTok ma khaio. Hinkhe sari kalai khe kisa ko sat saka rogo beraio. Hinkhe TV rok waisa naijago, hinkhe tei mobile mamang no YouTube, games, amtwi mang ta. Aw mwnai, chwng bo nini TikTok, Likee video rok nai no tongo, belai kheno naithok naithok khe nwng khlai no tongo, teibo khlai di bwskango chwng teibo naising tongo. Hinkhe ani tabukni swngmung hinkhe omo hai, tabuk to o lockdown jorani bagwi jotono samung humung kwrwi wngwi machaya manwngya biyalo kwlai tongbaikha chini kami amchaio tongnairok. Hinkhe borokno to tabuk chwng jotono kaisani ukulogo kaisa bachaui chubalai no tongo. Haiphano bwskango teibo chubalainani bagwi jara bwkha maya gwnang teibo agugwi phainani bagwi aborokno twi tamo sanani muchung kisa sai khna rwdi. Aw bai, chwng to nugwi tongo ta Facebook rogo, news rogo je kwbangma borokno chubai tonglaio, kwrwi rokno, mairum rok, piyaj rok, thok rok, tei mwkhwtwng rok, berma rok chubai tonglaio. Hinkhe ani sanmani hinkhe, o mairum rok, mwkhwtwng rok, aborok chubama logi logi rang rok kisa chubalai khe chanai, hinkhe tei free medical check up para bising rogo kwbangma no borok tongo, tamo sanai, rang kwrwini bagwi medical check up rok khaijak maya, para bisingo gari rok choliya wngkho, kwbangma himwi phai se, omoni yagulo se borok gari kai khe se, omo pore se hospital sok pai hinkhe, onek chalo, hinkhe borokni bagwi free medical check up khe chanai. Aw nai, belai kheno nangmani kok saka, tamni hwnmale chwng chubachu simi se khlailai tongo, aboni logi logi chwng medical camp bo khlailaikha, hinkhe belai kheno chanai, tamni hwnmale o jorao to gari gura bo cholilailiya, hinkhe thang phai to aswkno wnglailiya, a jorao chwng kami amchaio thangwi medical camp khlaima hinkhe belai no chamani. Belai kheno hambai mwnai. Hinkhe ani tabukni swngmung hinkhe omo hai, corona no twi no, tabuk to corona sakni sago bahai khe bwtwi khe happaina abo to chwng siya. Haiphano chwng sak sak no belai kheno sotorko khe ma tongnai. Hinkhe abono twiwi tamo kisa sanai muchung khe sai khna rwdi. Sak hamya rok wng tongkha, lubui tongo, kongrai kuchugui tongo, breathing problem wng tongkha, tei doctor bai consult khaidi. Haino normal rok phano lubui mano borok rok, normal ni kongrai kuchugui mano, tophano doctor bai consult khaidi, buphuru tamo wng thangkhe kunu siya chwng, nijeni safety to nije ma khainai, tei omo bagwino nije bo safety tongdi kisa, ani jodi wngjak hwnkhe ani wngmani bagwi buino bo wngthok twi hai ta khaidi. Belai kheno hambai mwnai. Tabuk hinkhe swngmung ya, kaisa koimung nai nini thani. Tamni hwnmale chwng jotono saimano, nwng to belai kheno bwrwi naithok tei belai kheno acting bo khlainani kwrwng. Hwnkhe chini lukurokno kisa tongthok rwnani bagwi ang nono koinai. Abo wngkha jolimani, kirimani, lachimani tei hamjakmani mwkhangni expression kisa khlai phunukdi do. Okay. Hambai bai, ano aswk sama bagwi je ang acting rok rwngo hwnwi, ang uansukya ang aswk kwrwng hwnwi. To try khainai bai. First of all, jolimani. Tabuk wngkha second, lachimani. Third wngkha kirimani. Tamo last hamjakmani, omo kisa difficult tongo. Amswkno bai saimanya, wngna nangya, try khaikha. Thank you. Ang hwnai, belai kheno naithothok khe expression khlaikha. Hwnkhe tabuk bo haino hai swngmung ya, tabuk hwnkhe kaisa challenge wngnai nini thani, abo wngkha Hindi tokeni dialogue. Je nwng chajakmani tangsa, abo bo chwlani khorango do khlai phunukdi kisa. Yay, challenge accepted bai. Ani favorite hero Salman Khan. Bini kaisa dialogue Kick film ni, abo ang try khainani, khorang to chwlani khaima gala, tophano try khainai. Okay. मेरे बारे में इतना मत सोचो, दिल में आता हूँ, समझ में नहीं। Belai kheno hambai mwnai. Tamoni hwnmale Salman Khan bo ani favorite actor no. Kake tabuk bo haino hai swngmung ya, tabuk bo haino hai tei kaisa challenge wngnai. Abo hwnkhe chini lukurokno kisa mwnwi rwnani bagwi ang nono challenge yapharnai. Abo wngkha toksa toktwi haya khe yongsa kuksani khorang je nwng mamani chwngno kisa khlai phunukdi do. Oh my God, omo le belai kheno tough bai. Tangkai ang kunu phano maya. Okay, ang kunu phano maya, tophano try khainai kungkila, abo simi mano. Ku, ku, ku. Obo simi mano bai, tei kunu maya, sorry. Belai kheno hambai mwnai, challenge accept khlaimani bagwi. Tamoni hwnmale chwngbo jotono agi chwrai phuru kebo ya kebo kungkilano riphrigwi le punglai khana. Abono muitu khlai rwmani bagwi belai khe hambai mwnai. Khe paithago ang nono haino hai tei kaisa koi phinai. Abo wngkha nini je khwnatokjakmani eba je nwng mamani Kokborok hai khe ba Hindi tokeni rwchapmung tangsa tangni chwngno kisa rwchabwi khwna rwsidi. Let's try. Ang ekdom khorang hamya plus besura bai. Tophano nwng saka jokhon try khainai. Bai Phulbini, kisa kisa khe ang try khainai. Je khwna kami do bai. Kisa kisa kheno wngkha, nini khorang khwnanani, nwng bai no kok sa tongnani. Ha, kisa kisa kheno wngkha, nini khorang uansuknani, usari nwng bai malainani. Jora bwtwi bo ano twlangkha, nini phaising, nini gana. Ekdom hamya khna, sorry. Belai kheno khwnatokha mwnai, nwng bwrwi naithokma haino nini khorang bo aswk khwnatogo. Khe paithago ang nono haino hai sana muchungo tinini chini o lockdown chat pandao phai manjak phaimani bagwi belai belai khe hambai ma yapharo mwnai nono. Belai belai kheno hambai bai, ano nini pandao invite khaima bagwi. Hambai. Paithago haino hai jotono no hambai ma rwo, tamni hwnmale tini ni chini o lockdown chat pandano norok nai tongmani bagwi. Khe bwskango bo chwng haino hai tei khoroksa chini chajakma borokno chwng tubui phainani chai tongnai. Norok choyaui nai tongdi chini o lockdown chat pandano. Paithago jotono no khulumwi hambai.